Kardom don marli atum, lasi pini ilitum kachethan ponji lake non malom ilitum Karbi atum angbong confusion dopik hangyang. Isi bang epupu hedi confuse atma pupu he, lake ilitum Karbi atum alongsi dokoklo, pi pulo pulo tangte ajat ason along non Karbi atum henlo ka confusion nai. Ilitum ajat le chethan un pusitame hedi, ilitum ke ka confusion loklo. Lasi thik lapuson thakthak si non ke ilitum dhorom ahin sitame confusion vangjuilo. Kaprek adhorom pen pu alam kali, lake ilitum methang adhorom angbong pen amatsi ilitum confusion dokoklo. Pi pulo pulo tangte ilitum hako pen ke amen nangchi-irlo, Honghari pusi ilitum nangchi-ir bomlo. Sitame non an abang ke ilitum ako ake pami ponthuji pu alamlo, lasi labangso alam pensi ilitum langdamlo pulote chili sai asonsi dokoklo. The pi pulo pulo tangte ilitum thekpon longlo, kedamtang arni pen sitame penang an asong atum pen, rong asar asong atum pen sitame paklang ponlo je. Kevangjilang non census along ke ilitum dhorom abang ke chetokdunji ke Hemphu anim pule ilitum chetokdun lonang pusi pangdak ponlo. Si Hemphu anim pachetok ponpetji aphansi alanglitum pen pangdak ponthulo. Sitame aphi abang ke la sitame alam kachedonde dolo. To, halatum paklangdetlo, ako ilitum non news thek ponthu longlo, tumi dik alom, kopilo pulo tangte non abang ke ako Barithe anim pu pai nangklanglelo. Barithe anim pu pai nangklanglelo, ladak pai confusion nangklanglelo ke, kolo abang lo mang ke, dhorom penang an atum ke ka confuse dokoklo. Kopisi nangkelar thap varetlo ma pu alam abang ke. Lapen ke ako itum thek pon longlo, Karbi Recho abang sitame ako lam klarpi pon-etlo. Karbi Recho abang sitame pu ponlo je, itum ke ha hako pen kevang bon adhorom amen lale ilitum ke chetokpet lonang. Kopilo ma pulote lake Honghari. Si ilitum ke hako pen sitame Honghari pusi chipu bomlo. Apotsi non sitame ilitum Honghari pule chetokpet lonang pusi alangli ahin pen lam klarpi pon-etlo rong asar pen. Otho rong asar tho rong itum a-Karbi Recho pen. Sitame non abang ke conflict dokok long ke, kethom dokok long mati alam abang ke. Keklang chenglo Hemphu anim, rat atum ke chet ta ning dokde, rat atum ke comment section along nangdamlo pulo tangte, itum ke hako pen sitame Honghari pusi nangchetok bomlo. Lapen Honghari pusi ilitum ke nangchipu bomlo, ha hako pen sitame chorkli chophejo bomlo. Tangte non kopusi ilitum kachelar pon helang pu alam sitame penang an atum karju pon do, lapen non aphi ako lar ponthulo Barithe anim pu paililo. Lasi non ladak sitame conflict dolo monit atum ke, je kachedon un thekthe. Pi pulo pulo tangte itum ke hako pen sitame Honghari pusi chipu bomlo, Honghari pusi kadokave sitame chi-ir bomlo, lapen ke non sitame ilitum chelar nangnelo, ilitum Honghari pule chipu thip lonang, itum ke Honghari pusi do thipji, Honghari pusi chetok thipji pu atum si ong munaklo. Athe ke itum ke iphi iphu ahut pen sitame, ha iphi iphu sitame nangthan kanglo Honghari pusi ilitum aphan ke nangthan kanglo apotsi halasi kroivetpo, non akimi nangkeklang ke lake itum kroi thekthe pusi pu. Si penang an atum pulo Hemphu anim pu ke lake Hemphu pu ke Arnam aphansi kipudam. Hemphu pu ke Arnam aphansi kipudam apotsi Arnam adhorom pu abang kali, labang ke cheton teremji pu atum sitame do. Penang an atum pulo Barithe, lake Barithe pu ke Arnam amen penak. Anke penang itum thek pon longlo news along sitame. Ajat adhorom sitame Arnam amen pensi dhorom nangkeplang pusi itum news along sitame pangdak pon theklonglo. Je Christian adhorom punon Jisu Khristo pensi nang amen nangplanglo pu. Lapen ke Buddhist atum non Buddhism ta Buddhist adhorom penlo. Lapen lapuson prekjam prekjam ta lapuson pensi nangplanglo pusi pu. Sitame neli laso adim along isi pudun ingtung. Christian atum sitame Christian pu amen ke Jisu Khristo le ke-ir kang kali, Jisu le ke-ir kang kali, lapen ke Jisu amen pen padun bon le la ke-ir kali. Christian pu kachi-ir ke neli kachinidam ateng pulo tangte lake kachingrum kekroi asong pusi pu, kekroi asong pu. Halabangso pensi labangso ke ke-ir pon je Jisu Khristo amen pen le, mane Jisu Khristo amen thot le la ke-ir kali. Lapuson jo. Ya Buddhism atum abang ke kalanglo isi langdamlo pulote Gautam Buddha pensi irlo. Sitame Islam atum abang sitame hala sitame langdamlo pulote halatum ta Arnam amen pen le, Allah amen pen le alangtum ta ke-ir kali. Pupe te alangtum sitame Allah pusi, Allah dhorom pusi alangtum chetok nangji kali. Thik ilitum Karbi atum sitame thang akheno ta ave ma pu neli ahin pen jongjong pen kamatha alam lo, lake personal opinion alam hede. Itum Honghari pule chetok ket sitame thang akheno ave ma pu. Itum Arnam dolo tema, itum Hemphu, Mukrang, Barithe punon, Nayat punon. Lasi hala Arnam amen Arnam dovetlo, ilitum aron mate adhorom abang ke itum Honghari pule chipuvet ta heno ne ma pu. Athe pi apot ma pulo tangte ilitum ke a-ove ove pen sitame Honghari pusi chipu bomlo, chorkli chophejo bomlo, lapen Honghari pusi ilitum kadokave along sitame chethan un bomlo. Muthe ilitum abang akelongdunde abang ke lahenlo, identity abang chelongdunde lang. Non ilitum langdamlo pulote dhorom kethe kethe, Hindu, Muslim, Buddhism, Sikhism, lapen ke Christianity punon, lapen kaprek kaprek atum sitame alangtum methang methang identity chelong pon tanglo. Sitame ilitum Karbi dhorom abang ke chelong ponpelang, je ilitum Honghari pu abang ke. La-an avelo, lasi alar abang ke ilitum hala identity kachelongji aphan le itum ta kachetokdun longji aphan hala abang le bor-i thurong te pu abang lo. Amen ke larlok pen abang ke la-an a-conflict lapen rat aphan pamanghu mate confusion create nangne ma pusi neli ahin pen abang matha. Rat atum aphan pamanghu pon nangne ma, pachehili sai nangne ma pusi neli ahin pen matha. Je ilitum ke ha hako iphisar phusar nephan ta nehem akesar atum, iphi atum phu atum nangthan kang sitame itum adhorom ke Honghari henlo pusi halaso ke nangthan kanglo. Lasi pini arni sitame lapu thik lapuson thakthak si penang an arat atum sitame halaso kevang bon, halaso kekroi kangtung atum si ke-ong. Je non aphi ke-ir pon tangho, Hemphu anim tangho, Barithe anim tangho pu. Labang ke kachedonde atum si ke-ong bon, rat atum ta neli comment section along sitame penang an langdun. Lasi nanglitum sitame nanglitum opinion nangchepaklang tha, dak comment section along pen nanglitum sitame kopi abang si kachelon ma, kopi abang si kar-i ma. Neli ke judge-un thekthe, ke judge-un pu alam kali, muthe Karbi atum abang ke confusion do thukok lapu pen sitame hedi social media along, Facebook along penang an lam chedan-i, comment along sitame penang an lahin lahin abe abe dokoklo. Lapuson sitame nangmandetlo, mane labangso adhorom kepaklang pen athe pulo pulote kepangdak le isi pangdak vet puta kalidet. Mane jo kadokave chedon thiplo, itum non ke Hemphu anim pule chetok vetlo nang dei, pura oi to pu lapu chedon thusar abang ta kalidet. Amatsi hala mane itum pangdaklo Hemphu anim pu chetok nang dei pulo, ha kaprek atum abang ke netum nangchedondunde. Itum ke akaprek nangji, akimi paklanglo Barithe anim. Lapen ha ako ilitum thekpon longlo Karbi Recho pen sitame ilitum aphan akoi than pon thulo Honghari. Lalo pulo tangte ke mo ke kachetok ke lake non pen jongsi pa-confuse lo, pamanghulo pute itum ke Karbi atum ke chethak phun khangyang pu bo lake, mane hala dhorom chetok long ba. Penang atum chetokdunpo Hemphu anim. Penang atum chetokdunpo Barithe anim. Penang atum chetokdunpo Honghari. Lapu lapen si labang ke isivet adhorom angbong pen sitame dothu-o pon ke, amen abang chethak rep pon ke. Non kedotang ke-ongtang chot ta kalilang ako. Non abang ke ako ongthu musi bo. Mane monit atum confuse lapu ke. Athe hala Hemphu anim pu along kachedondun atum abang ke hadak Hemphu anim pusi chetokdunpo. Barithe anim pu along kachedondun atum abang ke Barithe anim pusi chetokdunpo. Honghari pu alangtum aning kachingsam atum abang ke Honghari pusi chetokpo. Anke ha Christian chetok itum Christian atum chetokpo. Lapen aron kimi chetok itum aron kimi chetokpo. Lapen ke lapuson thakthak si dolang, Arlong Chuhu punon, lapen ke lapuson thakthak si ISKCON punon, lapuson kachetok itum chetokdun pon ke, chetok rep pon ke. Lapu lapen amat bang phopho chethak rai po system mandet po itum. Bang ingkoi arleng do amat bang phopho chethak rai po. Asavet a chiki isivet sitame di. Lasi jongsi pathirji pulo tangte isivet pathir thip nangji ma pusi neli ahin pen kamatha, lake neli jongjong opinion. Isivet pathir thip kadokave Karbi Recho pen chenglok rong asar sitame, chingrum amei sa hini do, la hini sitame alangtum chetong phum pen chingvai pame pen pachekeng jir pen lalo dei pu chedon sar ei to pu ekdom. Kadokave chedon sar pen isi paklang vet pu asonte. Non ke isi paklang hoihoi, isi paklang hoihoi, isi paklang hoihoi. Mo ke Karbi Anglong arat atum abang ke confuse lapo, abang ke kadokave ta anpar ke lasi pajut ke Hindu, kalite Christian, kalite aron kimi la-an chetok chot pon ke. Dak ke jutlet po bo ma, kali pulo tangte consequences hini dokokpo. Isi abang ke, mane atum abang ke hapu kekroi atum ke Hemphu anim pu chetokpo, mane abang Barithe anim chetokpo, mane abang Honghari chetokpo. Lapusi, lapu lapen si ladak abang ke atomo jutkok pon ke. Lahenlo don atum. Lasi confusion pu ahormu abang rat aphan create edet nangji, neli ahin pen opinion abang lalo. Confusion pu ahormu abang kapamanghu, mane pachedan sai, pachili sai pu ahormu abang ke rat atum aphan ke paklangkledet nangji, create edet nangji. Isi pathik vet nangji, alangtum akethe akehoi atum cheton pame, chingri pame pensi rat achetai along vanlo pulo, van nangji ma pu. Avanlo pulo tangte ansi rat atum ta kroipo. Non ke isi paklangpo, inut paklangpo la, inut paklangpo la, inut paklangpo la pon te lake jutkokpo daksi, lahenlo. Kardom.